Eh ben alors, Personne n'a envie d'entendre de la poésie ce matin. on met sous la douche. Coucou les poètes. Poétesses. Où êtes-vous? En même temps, c'est vrai qu'il fait beau. Où sont les gens? Avec le rime du vendredi. La poésie, Ah C'est ma maman, justement. Bonjour maman de Céline. Coucou maman. Notre première followers. Non. Bon, on va commencer pour ma maman. D'accord. Ah, regarde, en plus, elle nous envoie des petits cœurs. Alors, on va commencer par la lecture d'un poème. Qui s'appelle le 17e quatrain de l'All Inclusive de Rime Batal. Celle que j'étais il y a 10 ans est un peu plus qu'un souvenir. Celle que j'étais il y a 20 est une simple pierre blanche. Il y a 20 ans, un été semblable, j'étais avec mes parents. Le club avait un autre nom, j'avais le même nom et les mêmes rêves contrariés. Je voulais être reine et je voulais n'être rien du tout. Je suis devenue poète. L'éternelle contrariété et le destin de la contradiction. Premier petit poème. Alors, c'est à mon tour. Et je suis dans la vie de tous les jours la collègue de Céline, mais également bibliothécaire jeunesse. Et donc, j'ai Fermez la fenêtre de la chambre. un peu trop de trame Désolée. et de cloches d'église. Et donc, j'ai décidé de lire un petit texte poétique jeunesse pour un peu changer, voilà, varier les plaisirs. Donc, le texte s'appelle « Le bonbon sans fin ». Ce qui fait d'un bonbon ordinaire un vrai bonbon sans fin, c'est de faire semblant d'y croire, avec délice. Y croire qu'il ne va jamais finir. Et rien que pour soi, dans sa tête, se suçoter une histoire. Se raconter. L'hiver aura ce goût de fraise mûre, pour toujours se dire, malgré ma langue qui s'énerve, je ne le ferai pas. Malgré mon envie terrible, je ne le croquerai pas. Ce qui fait d'un bonbon ordinaire un vrai bonbon sans fin, c'est que pour finir, justement, il disparaît. Pas tout à fait. Pas pour toujours. Tout transparent, tout fragile, il se dissout en laissant derrière lui qui s'attarde une nouvelle envie de bonbon. Un nouvel horizon rond et sucré auquel croire. C'est trop mignon. J'adore cette comptine. Alors moi maintenant, je vais vous lire un petit poème d'Apollinaire que j'ai trouvé dans le recueil Calligramme. Donc ce sera un petit peu moins savoureux que le poème sur le bonbon. C'est un poème qui s'appelle Océan de terre. J'ai bâti une maison au milieu de l'océan. Ses fenêtres sont les fleuves qui s'écoulent de mes yeux. Des poulpes grouillent partout où se tiennent les murailles. Entendez battre leurs triples cœurs et leurs becs cognés aux vitres. Maison humide, maison ardente, saison rapide, saison qui chante. Les avions pondent des œufs. Attention, on va jeter l'ancre. Attention à l'encre que l'on jette. Il serait bon que vous vinciez du ciel. Le chèvrefeuille du ciel grimpe. Les poulpes terrestres palpitent. Et puis nous sommes tant et tant à être nos propres fossoyeurs. Pâle poulpe des vagues crayeuses, ô poulpe au bec pâle. Autour de la maison, il y a cet océan que tu connais et qui ne se repose jamais. On sent les vagues, on sent l'été. N'est-ce pas? Ma maman, je pense qu'elle a aimé le poème sur le bonbon. Oh, merci Sylvie. Alors, on va vous relire un petit poème à deux voix, qui en fait a été tiré d'un recueil de poésie qui s'appelle Le désir aux couleurs du poème, tout un programme. C'est une anthologie, voilà, sur le désir qui est très chouette. C'est aux éditions Bruno Doucet. C'est aussi un éditeur qui a imprimé pas mal de poésie. Il y a aussi, enfin voilà, des petits moments de calligraphie un peu sympas. Et donc voilà, on va vous lire ce poème d'Evelyne Trouillot qui s'appelle Traces. J'ai écouté l'appel de la mer avant l'empreinte de tes mots sur ma langue. Avant l'impact de tes yeux sur ma joue, j'ai humé la beauté de l'île et les couleurs de la terre ont posé des éclats d'orage sur mon front. Bien avant la brûlure de ton émoi, j'ai frôlé les feux d'un songe, le cœur ouvert sur ma peur de ne pas voir un monde, de pain partagé et de soleil levant. J'ai vécu de jour et oublié la longueur des nuits. Le passé et le présent, sur la ligne infinie du temps, ne changent-ils pas
Ne chante-t-il pas la même rengaine, sauvage, vieille et envoûtante? Bien avant toi j'ai vécu, mais depuis toi me vient parfois une image trop vivace pour n'être qu'un souvenir. Un air fou et doux, une trace plus belle qu'une zébrure, le bruissement d'un bonheur presque parfait, une esquisse déchirure. Voilà. Alors, ah oui, maintenant c'est moi qui vais du coup vous lire un poème. Alors, j'avais encore choisi de relire un poème de Cécile Coulon, parce qu'en fait, il n'y a pas longtemps, j'ai référencé tous les poèmes qu'on a lus sur YouTube, et je me suis rendu compte que depuis le premier confinement, je n'ai presque plus relu de Cécile Coulon, alors que c'était quand même mon grand coup de cœur poétique de cette année. Et je pense que celui-ci est un de mes préférés. Donc voilà, il s'intitule, donc c'est dans le recueil Les Ronces, et il s'intitule La surface, poème pour ceux qui ont mal. Dans ces moments où tu cesses de tourner avec le monde, quand tu ne comprends pas, que les autres ne puissent pas comprendre, que tu es blessé, que tu es cassé, qu'il y a dans ta tête la voix insupportable du passé qui répète « Je te l'avais bien dit, je te l'avais bien dit ». Dans ces moments où tu ne peux pas aller plus loin que la porte de ta chambre, où ta colère est une valise pleine, impossible à fermer, quand tu sautes sur ton cœur pour qu'il cesse d'aboyer, les autres ne comprennent pas, non, ils ne comprennent pas. Que c'est comme être puni après un long voyage, qu'on t'a renvoyé, qu'on t'a humilié. Les autres ne peuvent pas faire autrement que de te prendre dans leurs bras, en murmurant « Ça va aller ». L'amour est un naufrage, et la voix du passé s'agace. Je te l'avais bien dit, je te l'avais bien dit, tu ne m'as pas écouté. Ne t'inquiète pas, tu auras longtemps mal. Ça peut prendre une semaine, un mois ou une année, jusqu'à ce que le prochain bateau passe. Ne t'inquiète pas, il faudra du temps avant que tu puisses enfin remonter à la surface. Dans ces moments où tu te demandes si tu as mérité cette plaie grande ouverte qui bat comme un tambour, quand tu ne sais plus si tu te détestes ou non d'y avoir cru. Personne ne devrait s'en vouloir d'avoir cru en l'amour. C'est un enfant farceur, c'est un mauvais joueur, qui est parti avec les meilleures cartes et la voix du passé, dans ton corps tout entier, brisé de larmes et de fatigue qui répète « Je te l'avais bien dit, je te l'avais bien dit, tu ne m'as pas écouté. » Ne t'inquiète pas. Il faut que tu apprennes à vivre de nouveau, à retrouver ta place. Ta tristesse est un enclos, ouvert. Il faudra du temps, mais un jour, tu sauras comment remonter à la surface. Il n'y a pas de justice en amour, il n'y a pas de victime, de coupable, seulement des corps tendus, des promesses murmurées, des ronds de sueur sur vos deux oreillers. Il n'y a pas de route nationale qui permette de contourner les pires moments. Il n'y a pas de bourreau, de responsable. Il n'y a pas de passion plus respectable que celle d'aimer. Tu voudrais croire que ça ne recommencera pas, que tu as vécu assez. Il n'y a pas d'expérience en amour. Seulement des tremblements soudains et des sourires navrés et des valises fermées. Ton cœur n'a pas manqué d'audace. Il n'y a pas de chant sacré, seulement le souvenir des bouches qui s'embrassent. Il ne faudra pas les oublier. La vie ne se tait pas, il faudra l'écouter, si tu veux remonter bientôt à la surface. C'est magnifique. C'est trop beau. Oui, c'est à mon tour. Alors moi, j'ai choisi de vous lire un texte d'un chanteur et poète belge que j'aime beaucoup, du Brabant wallon, là d'où je viens, mon campagnard, et qui s'appelle Julos Bocarne. Voilà, donc je vais vous lire un de ses textes qui s'appelle « J'aimerais tant te parler tendre ». Donc ça va bien après ton texte sur l'amour. Donc voilà. J'aimerais tant te parler tendre, un soir d'hiver au coin du feu, te dire des mots à pierre fendre, à fondre la banquise des yeux. J'aimerais tant tendre la perche d'un grand sourire radieux, prendre le temps de dire je t'aime, arrêter les courses et les jeux, dans le silence. J'aimerais te faire 12 doudous à 12h12, et pourquoi pas 13 doudous à 13h13, blottis tendrement dans tes bras. Il n'y a jamais d'overdose pour les doudous, enfin, je crois. L'amour est une énergie douce qui réchauffe tant haut que bas, dans le silence. Il fait froid, ce serait bon de se fendre d'un baiser tendre, même de deux, enfin se fondre et se confondre et n'être qu'un, bien qu'étant deux. Se perdre dans l'espace immense, oiseau léger au gré du vent, perdre doucement connaissance, naître à nous-mêmes en même temps, dans le silence. J'aurais tant aimé lire les lignes subtiles de tes blanches mains, pêcheur d'amour, tendre ma ligne pour te faire mordre mes lèvres au moins. J'aurais tant aimé descendre au plus secret de tes jardins, écouter le vent dans les branches de tes longs cheveux châtains, dans le silence. Mais je n'ai pas du temps d'attendre. Tu m'as prise au piège amoureux, et c'est moi qui me suis fait surprendre, aux appos si beaux de tes yeux. Tel est le prix qu'ils croyaient prendre, j'étais seulée, nous voilà deux. Je n'ai rien perdu pour attendre, le temps est venu d'être heureux, dans le silence. Il fait froid, ce serait bon de se fendre d'un baiser tendre, même de deux, enfin se fondre et se confondre et n'être qu'un, bien qu'étant deux. Se perdre dans l'espace immense, oiseau léger au gré du vent,
perdre doucement connaissance, naître à nous-mêmes en même temps, dans le silence. C'est trop beau. Voilà. Alors, ma maman, je crois qu'elle adore Gilles Bocard. Ah bah Gilles voilà, c'est un génial. poète. Une Française qui connaît Gilles, j'adore. C'est une ch'ti, hein. Ah ben voilà. Mais du coup, j'ai une petite surprise. Parce que C'est vrai en relisant mon bouquin, je suis tombée sur un texte qui correspondait quand même bien. Donc, est-ce qu'on a le temps que je te fasse une petite dédicace? Oui. Ouais, voilà. Parce que Céline m'avait fait une petite dédicace il y a longtemps dans un des réveils poétiques, mais j'étais pas à l'écran. Un poème de Cécile Coulon. Ah ben voilà. Il ne faut pas abîmer la douceur. Bah, Parce que tu es une des personnes les plus douces que je connaisse. Voilà. Et donc, moi, j'ai trouvé un texte qui m'a assez fait penser à toi, donc je vais te le lire. Ok, je pars si je pleure. Bah non, tu peux pas pleurer. Ça s'appelle « J'étais fragile ». J'étais fragile comme du papier, j'étais facile à déchirer. Le moindre petit vent contraire m'envoyait de suite en enfer. J'étais fragile comme le cristal, des jours très bien, des jours très mal, à la merci de l'air du temps, un mot me griffait jusqu'au sang. J'étais l'argile du potier, je me laissais toujours modeler. Un jour, j'ai voulu être moi, plus qu'une autre sous tes doigts. J'ai voulu savoir qui j'étais. Étais-je l'algue ou la forêt? Étais-je la soie ou la laine, le granit ou la porcelaine? Aujourd'hui, je vais vers moi-même, même s'il en coûte à ceux qui m'aiment, trop habitués à me voir docilement suivre leur couloir. Aujourd'hui, je me suis de près, je ne me quitte plus jamais, je ne m'éloigne plus de moi. J'allais de guingois, je vais droit. Je suis subtile, je rebondis, je suis heureuse et puis je ris. Il n'y a plus de vent contraire, je nage au milieu de la mer. Je suis légère comme une plume, je sors enfin de la brume, je suis bien dans ma propre peau, je navigue au fil de mon eau. Voilà. C'était trop pour toi ce texte-là. C'est magnifique. Bon voilà, désolé. Voilà, Julos. Il y a Noémie qui dit tant d'amour dans cette équipe. Ah on va avouer que là... J'ai mis un cœur, un t-shirt cœur bisounours exprès pour ce matin. Oh, c'est trop beau. Ah ouais, Il est magnifique ce texte. Bah, comme toi. Ça me donne... ça me donne trop envie de découvrir du coup ce qu'il écrit quoi. Bah, demande à ta maman des CD à prêter, j'ai des vinyles si tu veux. Avec plaisir. Il paraît que c'était un ami de ma tante, j'ai vu dans les messages. Ah voilà. Tourine la grosse, elle a sans doute dû aller dans ce petit village. Très certainement. Ah, ouais. Bon alors du coup, après cet instant d'émotion, on va lire à nouveau un poème sur l'amitié, un peu triste. Oui, c'est un peu triste, mais bon, parfois la tristesse est aussi belle. Exactement. Voilà. J'ai un peu envie de pleurer, mais ça va passer. Mais non, je vais commencer de toute façon. Donc tout va bien. Donc le texte s'appelle Endeuillé, de Kiemis. Je fais le deuil de notre insouciance, qui a dansé trop près de la falaise. Téméraire, elle a pris les nuages pour des ponts, a voulu marcher vers le ciel, et elle s'est écrasée sur la réalité. Je l'ai regardé dégringoler dans le vide, son sourire disparaissant peu à peu. J'ai regardé son corps inanimé sombrer dans l'obscurité. J'ai vu les étincelles de vie quitter son corps, et je suis morte un peu ce jour-là. Les berceuses racontant les mythes se sont éteintes, et je n'ai plus entendu chanter les chimères. Impossible de me rendormir. Aucune des longues veillées organisées n'a réussi à calmer ni colère, ni chagrin. À chaque battement de paupières, elle semble gambader aux frontières de ma conscience. Et le désir irrésistible de courir, oublié pour la rejoindre, s'abat sur mon cœur fissuré. Souhait puéril. Sur les cendres d'une amitié perdue, je prie pour voir renaître une joie pleine d'une désarmante innocence. Un phénix flamboyant, protecteur de nos âmes cabossées. Voilà. C'était un peu triste, mais un peu beau aussi. Et du coup, c'est à moi, je pense. Qui est à nouveau un texte pour toi. Oui, on est tombé sur ce texte par hasard et il m'a beaucoup parlé. Mais on n'a pas le livre pour le montrer. C'était d'un recueil de textes de slam de plein de gens différents. Et ici, le texte s'appelle Un corps et son auteur s'appelle Sel. Un corps composé d'air, d'eau et de lumière. Un corps fait de muscles, d'os et de chair. Un corps fait de sourire, de danse et de terre. Un corps. Mon corps. Mon corps fait de trop, de honte et de colère. Mon corps fait de peur, d'envie et de barrières. Mon corps, instrument de protection pour mettre à distance le reste de la terre. Et le mental, qui redouble d'efforts pour exister et être fier. Comme une pièce qui n'est que pile ou une feuille sans verso, comme un navire sans tribord qui sombre dans la tempête, comme un grimpeur paralysé que l'autre hisse le long de la falaise.
un déséquilibre qui ouvre des portes mais qui enferme, et qu'on s'essouffle. On s'essouffle dans les chemins de traverse. On tourne, on contourne, on trébuche dans les mêmes ornières. Et le mur est si grand qu'on ne le voit même plus, tellement habitué à la porte close qu'elle a disparu. Et on tourne, on contourne, on trébuche dans les mêmes ornières. Et puis un jour, tous les chemins convergent, et nous voilà devant le mur, avec les chaussures à crampons, la corde et le bouclier. On n'a plus rien à perdre, et une furieuse envie d'avancer, jusque de l'autre côté. Chaque pas a été une décision concertée, chaque galère partagée et des compromis pour y arriver. En haut, la vue est belle. Ensemble, nous avons pleuré. Dans les miroirs, ce n'est plus l'image d'un corps que je ne peux pas accepter. C'est juste moi, pleine et unifiée. Moi, grandie et fortifiée. Moi, après toutes ces années, mon corps, mon ami, mon allié. Enfin, un autre voyage peut commencer. Trop beau. Il est trop beau ce texte, il est vraiment magnifique. Et donc l'auteur c'est Sel, S-E-L. Une slameuse du collectif Elle Slam, je crois. Alors j'ai aussi pris un texte qui m'a beaucoup parlé. Noémie avait lu au dernier réveil poétique déjà un extrait de ce recueil que je suis en train de dévorer, qui est vraiment très très beau. Et donc c'est un recueil de Perrine Lequérec qui s'appelle Rouge Pute. Et en fait donc c'est une poétesse qui a été recueillir des témoignages dans un refuge de femmes victimes de violences conjugales. Et elle en a écrit un recueil de poésie qui est vraiment magnifique. Et ce texte s'intitule Mon paradis. Ça fait un petit peu résonance avec le texte que tu m'as lu tout à l'heure. Ah ouais, tant mieux. Donc Mon paradis de Perrine Lequérec. Au jour le jour, les heures longues, le stress, la boule au ventre, la répétition, le harcèlement, surveillance perpétuelle et gestes épillés, jour sans couleur, jour de silence. Un jour j'ai vu rouge. Si je ne me rappelle pas de chaque jour précisément, si je me souviens d'aucun bon moment, le jour et l'heure où je suis partie, ça, je m'en souviens parfaitement. Depuis ce jour, je suis comme ça. Je suis devenue celle que tu vois, celle qui rit, celle qui parle, celle qui jouit, celle des défis. J'ai appris à danser, à répondre, à conduire. Ma voiture, mon paradis. Musique, cigarette et roulée. Tous les jours ici et là, des milliers de kilomètres, mouvement perpétuel de mon destin. Aujourd'hui, si je te dis tout va bien, tu peux me croire, même si à l'intérieur, j'ai toujours peur. T'aurais pu l'écrire, c'est vrai. Voilà. On va terminer sur encore un petit poème à deux voix. Oui, ça va vite. Mais oui, ça va vite, ça passe toujours trop vite les réveils poétiques, c'est toujours un beau moment. Donc maintenant, on va lire un poème d'Aragon, qui faisait un peu résonance avec ce printemps, les choses qui réouvrent et la danse qui arrive. Donc voilà, et Aragon, c'est un de mes poètes préférés aussi, enfin, j'ai vraiment beaucoup d'affection pour lui. Et c'est un poème qui s'appelle La valse des 20 ans. Bon pour le vent, bon pour la nuit, bon pour le froid, bon pour la marche et pour la boue et pour les balles, bon pour la légende et pour le chemin de croix, bon pour l'absence et les longs soirs drôles de bal, où comme j'ai dansé petit tu danseras, sur une partition d'orchestre inhumaine, bon pour la peur, bon pour la mitraille et pour les rats, bon comme le bon pain, bon comme la romaine. Mais voici se lever le soleil des conscrits, la valse des 20 ans tourne à travers Paris. Bon pour l'agneau, la laube et l'angoisse au créneau, bon pour l'attente et la tempête et les patrouilles, et bon pour le silence où montent les signaux, la jeunesse qui passe et le cœur qui se rouille, bon pour l'amour et pour la mort, bon pour l'oubli, dans le manteau de pluie et d'ombre des batailles. Enfants soldats roulés vivants, sans autre lit que la fosse confie d'avance à votre taille. La valse des 20 ans traverse les bistrots, éclate comme un rire aux bouches du métro. Ô classe d'autrefois, rêves évanouis, 15, 16, 17, écoutez, ils fredonnent. Comme nous cette rengaine, et comme nous y croient, et comme nous alors le ciel leur pardonne, préfèrent à leur vie un seul moment d'ivresse, un moment de folie, un moment de bonheur. Que savent-ils du monde? Et peut-être vivre, est-ce tout simplement, maman, mourir de très bonne heure? Bon par-ci, bon par-là, bon, je pars mes chers amis, 20 ans, bon pour le service armé. Ah, la valse commence, et le danseur, selon la coutume, achète au camelot brun des broches. Mais chante cette fois la fille à Madelon. J'ai 40 ans passés, leurs 20 ans me sont proches. Boulevard Saint-Germain et rue Saint-Honoré, au revers chamarré de la classe 40, le bon mot bon se répète en anglaise dorée. Je veux croire avec eux que la vie est marrante. J'oublierai, la valse des 20 ans m'entraîne, j'oublierai ma quarantaine en l'an 40.
On oubliera cette quarantaine. On oubliera la quarantaine. On ira danser. En 2021. Ouais. Voilà, en tout cas, merci beaucoup d'avoir suivi ce réveil poétique. Ça nous a fait très plaisir de lire tous ces petits poèmes. C'était ma foi C'était très sympa. très sympa et C'est émouvant. passé super vite. On espère que ça vous a plu. Passez tous une belle journée, tous et toutes, et merci beaucoup. Bisous, à la Bisous. prochaine.